i'r canol, Franklin i'r cwrt Cosby. Franklin yn erbyn y golwr a'r cyfle i wastraffu. Dyma Phillips mas ar y chwith. Creu lle iddi hunan. Edwards camsyniad, a mae di athu mewn yn galed iawn. Cyfle yn fan hyn i Aberystwyth, Thorn ar ergyd. Ond fydd Aberystwyth ddim yn hapus gyda hwnna. Fe ddwgodd Phillips y bêl. O, gwaith da gan Rob Hughes di dwyni mewn man peryglus iawn. Dyma Thomas, cyfle i gladdu ddi. O, yn erbyn llif y chwarae i'r adde ar ôl chwarter awr. Mae'r ymwelwyr di dwyni'n. Rob Hughes yn effro. A dy'r gŵr sydd wedi sgori tair yn barod y tymaryn ddim am fethu hon. Ail gornel nolynol. Fiel, postyn y gosa eto. Darlington oedd na. Yn gormod y grysau oren. Franklin. Fiel. O, taro hwnna'n arbennig, ond ddim cweit digon da. Peniad i'r canol, Corea ar flic. Bale dal yn rhydd, yma rhyw hanner cyfle i Bradford. A'r ail gyfle yn erbyn y bar. French eto yn symud. A cyfle arall wedi wastraffu Aberystwyth. Jones yn gryf. Edwards yn benderfynol. Dyma Hayes. Edwards eto i'r canol. Cyfle i Thomas! Wel, cyn chwaraewr Aberystwyth, bron a dyblu'r fantes. A dyblu i sgôr y Prenaw yma. Rima at Franklin. Trio creu lle iddi hunan. Corea. Bradford, nôl at Corea. I Danio! Yr arbediad yn un pwysig. A dyna'r tro cynta i Corea gael cyfle i danio at y gol. Mi oedd hi'n gywrain. A mi orfododd ar ergyd. Arbediad da gan Tyler French yn y gol. Rob Hughes yn y cyfamser. Yn mentro ar ben ei hunan. Mae fel arian byw ar y degau, mae'n hynod o beryglus. Taflu ddim fyr at Rhys Davies. O, gwaith gwych gan Hayes, yn ddyfal, yn styfnig, yn mynnu. A mae di ennill y bêl, a mae cyfle ddim ennill y gêm. A mae Zabret unwaith eto i'r adwy. Yndi, dod i ffwrdd y catre, efo 6 chwaraewr ddim i cael. Mae'n bwysig am ni ennill y gêm, ond oedd y gêm glos, ond dwi'n meddwl mae'r gol gydwad nhw wedi gwneud mwy na be mae gol gydwad ni wedi gwneud. On the overall performance, all the stats will tell you that we've dominated the game. But unfortunately, stats don't win games. You know, points do, goals do, and you know we've gifted them their first goal. You know, trying to play out from the back, got caught with it there. Daz has gone and scored a great finish then, and you know, and then again we've gifted them their opportunities. You know, and I don't want to be disrespectful to Caernarfon, but we've given them plenty of opportunities there from our bad play. But like I say, we've had many opportunities there, but I think the wrong cross, the wrong type of ball, the movement's not there from our forward line. So yeah, it's disappointing today.